Shalom madihita saluhukna huriani tuhata. Sayang giak matuhata madongani hita di parsaurata. Totong di pergugui di lehon di hita hadameon. Hatorangan nirohado pikiran. Dinalahu mamuji. Tuhata terlumubi dinalahu mabiki hatana. Nangsung ni hita di pasu-pasu dinalahu pasahato nakapiliata. Satokin hita hohom di bagasan rohata ganup. Jong-jong mahita saluhukna marid hita. Di bagasan gowarni debata ama, doh gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh gowarni todi perbadia nama nupalangi doh tanoon. Amen. Ai dialo debatado akka nagijang roha, alai dilehodo asiasi tu akka nasere marroha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha jala perdenggan basa na sumurung, tung dihalomo rohamdo asa marhasonangan ngulunami saliling-lilingna, nunga di papatarho asini roham tuhami, asalam hutadahami haluaon nasian hoi, di baheni hupatoruhami madirinami jala hupangidohami tuho, usehon matodim tuhami, asa porsea hami diholong ni roham, jala totong hutangihon hami suaram na majo hami, majakon haluaon na pinarademi, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Siapa
Nabege mahata ni debata patujolo ni jamita di mingguta sadarion epistel ima natar surat di Jeremia 2 ayat 4-10 asa tajaha margati soring. Panurirang Jeremia bidu 2 muka siana 4-10 songonon mahatani tuhata. Tangihon mahatani Jehovah hamu ale pinopar ni si Jakob doh sude marga pinopar ni Israel. Jala endang di dok nasida di dia do Jehovah nama nugihon hita ruar siantano misir nama nugu hita di halongonan di tano natungil jala namar lubang di tano hasang jala linggoman ni hamatean di tano nasubinulus ni halak jala dang adong jolma maringana disi. Dang di do akka malim di dia do Jehovah jalan dang ditada akka na mangarau di patiki au jala merbalik do akka parmahan sianau jala akka panurirang manurirangi marhite-hite bal jala dihuton nasida do akka naso margogo mangurupi. Ai tung topot ma akka pulo ni halak kitim jala tikki hamu disi jala suruh hamu ma tukedar pamanaton situtu jala ida hamu manangdung masa si songoni. Longang mahamu akka banua gijang alani jala manot dit nodit tersonggot situtu tahe ninna Tuhan Jehovah. Ido sahakna mertua maaka nau bege hatani debata jala nau peopsa. Amin. Di perdalanan ningoluta
totuhita saya dong mengulahon akaulaon naso dihalomohon rohani debata ditikion rohita tuado pani debata laho manopoti dosata manol soli sude akka dosata diado pani debata mangido hasesani dosata martangnya kita di bagasan rohata. Martang yang mahita amanami na di banua gijang pargogo na suhatu dosan jala para siroha bulun dang di halomohon roham hamamate ni pargeduk alai hamumulak na doa sa mangulu ibana ubaheni rodo hamin waing tujolom mangido hasesani dosa nami lehon madihami hagogoon mi mangalo nasa najat jala togu-togu mahami di dalanmu nasitongi asa mengulu hami di bagasan pakkaholongonmu ni Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata aidang adong ibarni tung saluhu do nasida merdosa jaladang dapot pujion ni debata nasida gabe di pitori do nasida jala basa-basa binahan ni asini rohana hinorhon ni panubusyonna di bagasan Kristus Yesus ibana do dipadiri debata bahen habangsa parasian marhite sian hapurseon ni mudarnai hasangapon ma di debata na digijang amin. Hatani debata nagabe patik manang petunjuk hidup baru di mingguta sadarion ima sian Lukas 10 ayat 27 songonon ma hatani tuhatta dang tarbahen gabe sisiaku halak naso manuhuk silang na tu ibana laho mangihuton au ido sahakna atong rak mangidugugu mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulau nahobar tu hatami amin.
tahatidakkon maha porsiautai songon nahina tidakkon ni dongata saha porsiau di portibion rak madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosa na manupalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabe-gabean santon di purbadia andorang sungabubuan ido tuhata nama naun na bernit di pengumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang jala tua tu banua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamu di bata Jehovah amanai pergugo na suhatu dosan di sima ibana pa imamula sogo tu tanoon menghumi halak na mangolu do namate au persea di perbadia jada arong sada huria na badia huria hato banyalak Kristen akan na badia dohok di hasan dosa dohok di hatai na maldok mula mangolu sogo daging ni halak naong mate dohok di hanguluan na sora suda amin. Shalom. Tabigima berita jamatta di mingguta sadarion. Puin apa dua hon yang melayani kebaktian kita nama buan hatan itu hatta ima inang fikar epta kartika hasimon juntak STH. Puin apa tuluhon waktu dan tempat pertangan atau kebaktian sektor minggu kita hari ini di hari Selasa tanggal 30 Agustus 2022 masuk pukul 20 WIB di sektor 2 di rumah keluarga Ertabba Buru Santuri alamat Jalan Pintu Air, di sektor 3 di rumah keluarga El Hutauruk Buru Sian alamat Jalan Saudara nomor 60, di sektor 6 di rumah keluarga TR Limbong Buru Nadeak, alamat Jalan Sepuna Ujung, Villa Nusa Indah. Di hari Rabu tanggal 31 Agustus 2022 masuk pukul 20 WIB di sektor Sada di rumah keluarga HP Aritonang, Jalan Turi Ujung. Di sektor 4 di rumah keluarga Amanurung Buru Saragi, Jalan Seksama Gang Maju nomor 4. Di sektor 5 di rumah keluarga SF Lubis Buru Menulang, alamat Jalan Gria Wisata Medan Johor. Di sektor 7 di rumah keluarga Jisaragi Buru Saturi di konsistori gereja GKPI. Napapaton ibadah video YouTube pada hari ini Minggu tanggal 28 Agustus 2022 ibadah mulai live streaming YouTube pukul 10 WIB. Palimahon kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 1 September 2022 masuk pukul 16 WIB. Dihimbau kepada semua perempuan yang telah naksidi agar mengikuti kebaktian tersebut. Poin apa-apa katekisasi sidi kelas katekisasi tahun ajaran 2022-2023 di jemaat kita dibuka pendaftaran sampai pada hari ini, yaitu Minggu tanggal 28 Agustus 2022. Bagi anak warga jemaat yang akan mengikutinya agar mendaftar dengan membawa surat pengantar dari penatua sektor masing-masing yang dilengkapi dengan fotokopi surat baptis. Poin papituhon pelayanan sakramen baptisan kudus. Pelayanan sakramen baptisan kudus di jemaat kita akan laksanakan pada hari Minggu tanggal 4 September 2022 kebaktian siang bagi warga jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis agar mendaftarkannya dengan membawa surat pengantar dari penatua sektor. Bimbingan
Manang Marguru dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 1 September 2022 dimulai pukul 15 WIB. Bagi orang tua yang akan membawa anak-anaknya untuk dibaptis agar membawa Alkitab pada hari Kamis itu. Di poin 8, permohonan bantuan dana untuk GKPI Jemaat Amborgang Resort Parsoranoli, wilayah 4, Dairi Tanah Karo Alas Pak Barat, Manang Data Kalaspa. Sesuai dengan surat dari GKP Resort Parsoranoli, wilayah 4, Dairi Tanah Karo Alas Pak Barat, untuk permohonan bantuan pembangunan gereja GKP Jemaat Amborgang Juma Padan Resort Parsoranoli dengan bajar Manang Silua berupa bubuk kopi asli Sidikalang dengan harga Rp30.000 per 1/4 kilo. Dan pada kebaktian hari Minggu tanggal 4 September 2022 kita melaksanakan persembahan ketiga dalam bentuk amplop persembahan untuk membantu pembangunan tersebut. Puena Pasiahon, amplop Bakti Hud 50 tahun GKPI Kantor Sinode. Jemaat kita telah menerima amplop Bakti Hud 50 tahun GKPI Kantor Sinode yang telah tersedia di depan pintu masuk gereja. Poin terakhir, poin 10-on, persembahan ketiga. Pada hari ini, Minggu tanggal 28 Agustus 2022, kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan mutasi Inang Fikar Martaudi Manurung STH. Sungguh titing namasa di minggu ta sadarion. Shalom. Martang yang mahita. Puji-pujian dohok moliate upasa tami tujulom ali Jehovah pardenggan basa nahuso pahami marhiti guarnenak mutuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dihilala rohan nami doa Tuhan, di bagasan seminggu nale Tuhan, di parmuru-muru Tuhan doa kami saat roh tu sadarion. Moliate ma dibalgani asini rohama le Tuhan. Boy kami marpungu di bagas coromon lau menumba jalan mengedehon ede puji-pujiat tu colom Tuhan debata manami mulia tema pasat rohan kami tong di yanakom dok burum na pinasaha mutu kami Tuhan mana mangaramuti nasida manang di dia pinasida le Tuhan suang songi nangak kana tua nami terlumobi nasubui dohot marminggu di bagasa sadarion di siala parsahiton manang di alani hatuau nale Tuhan tu bagasan asin rohama pasahaton nami ibata para siroha gudong isok kami ale Tuhan pasahaton aka rencana ni huriam tu minggu-minggu nanaeng ro di tanggal 1 September 2022 naeng mengulau kebaktian gabungan seksi perempuan di Huriamuna le Tuhan Asima Roham Leo Mahasadam di Roha di Aka Ina nang naung malua ale Tuhan Asaboi ro rap marsaur lau mamuji pemuliahon guarbuna badiai suang-suang ni direncanani Huriama le Tuhan di Akayana komu dok boru male Tuhan na naeng marguru malua di tonga-tongani huria male Tuhan Tuhan man menutuki rohani na Tuhan sida asa di bagasan hari tahun nasida oleh Tuhan pasahatonya nak kodok bor nasida oleh Tuhan asa holo rap marguru di huriamon lau manada balgani holong doa sini roham di hami Tuhan debata para si roha godang di tanggal 4 September 2022 naing di pamasa huriam malai Tuhan padidion nabadia di tongah-tongah ni huriamon tutanghamu pasaton nami
salua na tua na nanaeng pasato ni anokonna di tonga-tonga ni huriamona le Tuhan lehoma le Tuhan godang tiur pikiran dinasida asa di bagasan asa daun ni rohana sida lau pasato ni anokonna di tonga-tonga ni huriam tuad debata para si rohabulun neng roman yan dongan nami sian GKP Jemaat Aborgang resort persoran nauli wilayah Opat Dairi dinalau membangun gereja nasida leham malai Tuhan roha nasaling masih paliana nalai Tuhan asa marhite haroronya sida nalai Tuhan boy lam gadda pasu-pasu di tonga-tonga ni huriamun leham maroha na ulo marbagi nalai Tuhan di bagasan huriamun Tuhan dewata para si rohabulun nang pasato mo malay Tuhan hatam na badiyay marhite na posom inang vikar eptawur majutak Tuhan asiroham parbisu himay nangi asaboy mana yung Tuhan gabi ula-ulam na mangulu di tonga-tonga ni huriamon o malay Tuhan tangyang doho ele-ele nami o pasatami tujulom alay sakak mo manasaw mulai ate pasatami tujulom marhite guarna mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapasada rohata martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Totong situtudo hami madok molyate di bagasan guarmu ale Tuhan. Di siala di pangaramotionmu di bagasan pernguluan nami na di parmudu-mudu ho ngulu nami ale Tuhan. Ido uban na roh hami tu bagas joromon di nalaho mamuji do pasangapon guarmu. Di bagasan
sadarion ale Tuhan dinalaho manangion hatam nabadiai mahami pasu-pasu maroha do pikiran nami asa terjalo hami hatam nabadiai jala gabe bohal di bagasan pertodion nami ale Tuhan makuling maho ay nung ngarade hami lao manangihon hatam nabadiai. Amen. Shalom madihita salhuna. Dihamu amanami doina nami turpu jami tanah satu hita di mingguta sadarion. Ima sian Mateus biddu 10 onom ayat 20 sada sahatu ayat 20 walu tajahama secara responsoria. Boy mata buka bibelta manang na tabereng slaita. Tajahama secara responsoria di bagasan perikop di pabua Tuhan Yesus si taononna. Olandi ima di patorang Yesus tu aka sisianna naikon lao do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian aka situa ni natorop sian situa ni malim nang sian si boto surat pe pola ikon mate ibana bunuon jala pangoluon diari patoluon. Alai humusor maanggo ibana madok tu si Petrus lao maneho bolis gasip doho diau aidang di parrohaun ho akan di debata akan di jolmado. Ay nanaing paluaon hosana mago gohon hosana do alai nagoan hosa alaniau ido najupangan. Aina Roma sogot anak ni Zolmai di bagasan hasangapon ni amana rab dohot aka suru-suruanna dungi balosononna matuganuk hobbartu na niulana. Ido yang gosahana. Shalom madihita salhutna. Iya, alautik do hita te kurang semangat te. Shalom madihita salhutna. Iya, mau lihat madihita salhutna. Ada orang sota tangihon barita ni tuhata hupata daho madiri nami yang goau fikar epta kartika hepriani simanjuntak boy madijo fikar epta dainang pangitubu ima boru simangunsong opak mahami tubu ni inang nahinaulongan ni rohanami dua mabawa dua boru jala hami ma pangguaran. Jala tading mahami di Balige di Tangga Batu ala memang biasa di kota dan di Tangga Batu gaya Balige ma di rokok kami. Orang ni masahna tema manang ojahan na sahat tu hita yung di bingguta sadarion ima maswada hodiri mamorsan silang jala mangihuton Yesus. Dihamu amanami inanami dohot saluhutna na hinalongan di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Molo taingo do jamitata di 2 minggu na lewat adong do nama dokon mangihuton Yesus secara totalitas. Jala di bagasa terputa pesadarion di paingo do totong tuhita songo dia do nagabe si huton Yesus Kristus di bagasan parngoluatta. Ra molo hita la Kristen pasti do hita madokon di bagasan rohata au Kristen si ihuton Yesus Kristus. Alai nagabi suku-sukun di bagasan parngoluatta. Toho dohita naung gabe si ihuton Yesus Kristus di bagasan parngoluatta. Manang na holan Kristen KTP dohita. Jala suku-suku tuhita. Murado gabe si ihuton Yesus Kristus. Dang mura. Dang ulaon na murai. Alai ulaon na marsituhu doi. Ulaon na tung masay maul doi. Nagabe si ihuton Yesus Kristus.
Buasa songoniate ala adong do tolu syarat na mangihuton Yesus Kristus. Na parjolo mai maswadaho diri. Aha do lapatan ina maswadaho diri. Maswadaho diri ima namar lapatan mai ikon adong do di bagasan rohatta, di bagasan parngoluatta haserepon ni roha. Jadi molo dang adong haserepon ni roha di bagasan ngolutta dang si ihuton Yesus Kristus kita. Molo hita marhagi jauh ni roha dope dang gabe si ihuton Yesus Kristus kita. Alaniaha do ido ubanna di dokod Tuhan Yesus tu hita ikon adong haserepon ni roha. Ala ido nagabe di teladaton Tuhan Yesus di bagasan parnguluatta. Yesus Kristus nagabe raja di atas segala raja. Adong doa serepo di bagasan parnguluanna. Ahama contohna, jala ahama buktina. Ima molotaida di bagasan Yohanes sada ayat 14. Na olodo Tuhan Yesus marsaor tuhita saluhuna. Hape ibana salak raja. Sahala namar situhu. Alai olodo marsaor dot hita. Jolma perdosa. Jolma nasogabeak diadopan ni debata. Alai olo do ibana hape marsaor do hita. Molo diperhadap podo tu hita saluhuna. Godang do di zaman noengon aka di kepemerintahan. Naso olo marsaor tu aka na utoru di ibana. Alai Tuhan Yesus dipatudu doi. Jalamolo mungkin di zaman wengon boy mai tadokon songo si Jokowi nang pe presiden ibana alai olo do marsaor tuaka na ditoruna. Aha do bukti muse nagabe teladan di lehot debata di bagasan ngolutta si ganupari. Ima na olo ibana mamelehon hosana. Saluhut ngoluna di lehon holan lahu mokopise. Lahu mokop hita akapardosaon. Suku-suku tu hita saluhuna. Ise dona olo mate humokop donganna. Dangadong. Ramolo di suku tu fikar olo doho mate humokop aka kaum lansia. Dang mungkin. Alai di leho debata doho sana tu hita saluhuna. Alania hamai. Ala ni balga ni holong na tu hita saluhuna. Songo di Yohanes 3 ayat 10. Ai songo nodo balga ni holong ni debata. Pola do anak na nasasadai di lehon la marhua. Asa saluhuna hita na porsea mengolu malua hita sudia kadosatta. Jala di bagasan turput tope di do tu hita. Di ayat 20 sada saat tu ayat 20. Namangi huton Jesusi ikon sian saluhuna roha na yas. Jala rohana tulus. Alana dang namuraga bihalak Kristenon. Memang godang doa ka ugamo na asing nama dokon murado halak Kristenon. Ola sehali dosa minggu marminggu memuji do pasangapon gorne debat daw. Sian mulai hari Senin saat hari Minggu memuji do pasangapon gorne debatado hitam marhite-hite parangetta. Marhite-hite pangalahota. Marhite-hite hadiriota ikotatadda dohita halak Kristen. Jala di nama swadao diri hita berarti nunga hita nunga mamorsan silang ni Tuhani. Mamorsan silang ni Tuhani lapatanna di hita saluhutna. Na ikon olo do hita gabe si ihuton Yesus Kristus aha penamasa di bagasan ngolutta nang di bagasan arsa ni roha totong do hita manghiton Yesus Kristus di bagasan las ni roha totong do hita manghiton Yesus Kristus alana di bagasan parngolonon ikot tatagam do akalas ni roha dohot aka holso ni roha una kulan las ni roha na tatagam moloholan las ni roha do na tatagam di bagasan parngolonon olo do sipata hita madele moloro arsa ni roha nama morsan silang ni Tuhani
ima ikon olo dohita gabe mardana di bagasan hasitongan dohot hati goran. Molo taida do jala tarimangi do nama morsan silang ni Tuhanon dang nagampang. Alana molo sejarah ni akka na poso ni Tuhani akka sisian ni Tuhani songoni borak donasi dan dalam amari tahun barita ni Tuhan ta Yesus Kristus. Boy may taida molo songo si Simon Petrus tata dato tayo tulang tay si Simon Petrus ditiki mamari tahun barita ni nauli nasida gurang do si porsano ni nasida di porsa debat di porsa nasida do silang ni Tuhani mari hiti-hitiaha gurang do jolma di hatiai dang menerima hata ni Tuhani ido bana gabe dipersilahkan ma si Simon Petrus do silang na terbalik si majujung na ditoru, si majojak na digijang. Napaduahon ima si Andreas. Dipersilakot do ibana uju mamaritaon barita na uli alay silang na berbentuk X. Napatuluhon ima si Matius. Si Mateuson boy maot taida songon si Brigadir J. Jolo disiksa do ibana baru pe dipamate dibunuh. Baru na selanjutnya ima si Jakobus. Molo si Jakobuson disiksa do ibana, dipamasuk do ibana, ima tu balanga na isina minyak na mohop tu panggorengan. Alai marhite-hite na porsea ibana tu Yesusi malua do ibana sian namasai. Alai dung malua ibana sian namasai dang tartarima ni zolmai di hati ai ujung na dibolokon maibana tu sada pulau Naguara pulau Patmos. Nomor 8 memulo di bahasa Indonesia pulau pengasingan orang-orang. Nah selanjutnya mulo taida si Bartolomeus wujud nama maritahon barita ni Tuhan Yesus. Na terjadi dilukingi do yang go daging naon sibuk naon bohado hita molo diperhadapon tu namasa si songonon di namasa si nuengon dang didokon Tuhani ikon taai songonani ini akasisean ni Tuhani alai nama morsan silang ni Tuhani ima di bagasan perngulata molo olo do pehita merbada dohot akka parumaetta apalagi molo parumaettai mabana jud rohatta i salah satu nama morsal silang itu hanidoy molo jo do pehala Kristen terlumobi molo salak ama dangolo marminggu HP Arab rohani sadaina iko marminggu amatta dijabu itong nama morsan silang itu hanidoy. Apalagi may molo di zaman nuengon godang do akka yanakon na soolo tumangihon akka si parsiajaron na dilehon na tutuana tong do nama morsan silang itu hani alai na nido na di bagasan turputa sadarion molo pemasa di tonga-tonga ni parngoluata unang pitur madele hita alana molo si huton Yesus Kristus dang murah-murah madeleon molo halak na seolo murah-murah madele berarti hita holan Kristen KTP do hita buasa songoni aladang marhaposan tu Tuhan Yesus hita setetap do hita marhaposan tu dirita sabing tetap do hita marhaposan tu gugot ta sabing jala di bagasa turput ta sadariope didok do tu hita dihamua manami do inanami naikon mahita gabe si ihuton Yesus Kristus nasatia mangihuton ibana aha penamasa di bagasan pernguluatta adong do dua karakter ni sisean na parjolo may students molo students on olo doon mangihuton hatan ni guruna alai olo sipata dang dihuton lapatan na dang adong dope komitmen na tugu kekonsistenan na tugu dang arong dope di bagasan rohana alai napaduahon disciple
On ma akasisehan ni Tuhan Yesus togu haporsyaonna. Godang ni tantangan penamasa di bagasan pernguluan na tetap doon togu mangihutun Yesus Kristus. Ido ubanna molo di akka teologi nama dokon dang students of God, alay disciple of God, murid-murid Tuhan Yesus. Godang doa katawaran-tawaran ni portibion nama baik kita gabelilu haporsyauta. Jalan nama baik kita dang mangihutun Yesus Kristus be di bagasan perngulata. Akadia mai. Apalagi molo akahuria na di perkotaan songon hitaon. Godang do manang jojo do hala Kristeni lilu di haporsyauna. Alani jabatan boy doon manggati silang ni Tuhani. Alani parar tahun boy doon gabe ditinggal ho Tuhani. Alani cinta manang naholong boy do naposo gabe gati ugamona. Molo adong dope di baga seperti kionon hita si songoni marhamu bau ni roha mahita. Berarti dang totong hita marhapo satu debata. Dang adong hapor syaut satu debata. Ala murah-murah hita tersinggung, murah-murah hita madokon dang toho HP na manghutun Yesus Kristus. Hacik nai memang hacik do na manghutun Yesus Kristus. Alai di ujungna gabe marlas ni roha mahita. Ido ubana adong didokon SSA, setia sampai akhir. Molo ditikisora kita halak Kristen, naik manya kita mati gabi halak Kristen. Alana ido di dokon Tuhan Yesus di bagasan nguluta si ganupari. Ikut setia dohita. Godang dohita, namaol mamili di dia narumikot di bagasan nguluta. Molo si ihuton Yesus Kristus ikut Tuhan ido urikot di bagasan nguluna si ganupari. Molo hita manangihon SD, I have decided to follow Jesus. Napatanna mengikut Yesus keputusanku. Kuta ingkar. On ngoluni sahalak manang nasada keluarga na Porsea di India hatiahi. Jala kepala desa di hatiahi madokot tu nasida tu keluarga dengan sida. Molo naing malua ho ihutun maau sobba madebata na di sobba hamion ahado alus ni naporsiai daw tetap do Tuhanido nagabe haposakku ale aman terjadi dung dialusi naporsiai kepala desa tersebut ujungna ripena do yanakonna dibakar do secara hidup-hidup. Alai diulangi kepala desa memang nukun. Bereng ma nunga terbakar beripem do ya nakonmu. Diulangi hami manukut tuho. Pilit ma dalam nami. Tadi kon ma Tuhani. Do didok disi. Daw. Salib di depan. Dunia di belakang. Lapatanna Tuhan Yesus don nagabe si hokopau. Jadi dung dibege kepala desai hatanina porsiai tong ma ibana dibakar. Alai ahado na terjadi. Dang matutung yang gonasida sakeluarga. Malua donasida binahen ni haporsiau na togu Tuhan Yesus. Alai marhite-hitei gabesa luhut na marnida peristiwai sudema porsea tu Tuhan Yesus gabesi ihuton Yesus Kristus benasida. Jala molo tatangi hoddo adong sada edde nama dokon di 210 dung sonang rohaku. Godang do partinaonan ni na menciptahon lagon. Alai ahado ditadikod do Tuhan Yesus daw. Totong do dihuton Tuhan Yesus di bagasan moluna.
Nang pe saluhut usaha na terbakar, nang pe akayana kon na mate, doho ripena pe mate, alay tetap do, totong do Tuhan Yesus nagabe si haposan na di bagasan ngoluna. Totong do iba na mangihuton Tuhan Yesus. Di bagasan sinuaingon di hamu akadonga sa porsyaon. Maol do hita gabe si huton Yesus Kristus nasitong nai. Buasa songoni. Terlumobi ma di kecanggihan teknologi di zaman sinuaingon. Buasa ate HP di kecanggihan teknologion ditopa akan namaloi asa gabe dinggado saluhunna. Molo dia kapar bisnis boy may gabe dinggan gabe lancar. Molo dinadao aka keluarga ta boy gabe marsi hubungan. Marhite-hite na boy hita marsi padopahan bohi nang penasi dadao. Alai di zaman nuaingon nunga godang gabe tasalahod do manang nasalah menggunakan. Disuku kay majo tu hamu akaina. Di manogo ni arinay. Ise do natalului. Tuhani do hudot ta do manang nagabi amatta. Iya, Tuhani arong nama dokon Tuhani. Arong nama dokon hudon na dilului, arong nama dokon amata na dilului. Puji Tuhan, ada kejujuran. Napadua tu hamu ama. Ise do manogot nai dilului hamu. Tuhani do manang na HP muna na marisi skater domino do akana asing. Manang na yanakon manang di pemuna. Iya, dang sanggup mengalusi. Napatuluho tu naposo majo takkan naso muli do na mangoli. Siapakah yang kita cari? Tuhan, HP kita, atau orang tua kita? Iya, mau do ati dia lusi ate. Ido, mau do tong dia lusi. Alaniaha, alanunga hita manogo niari nunga dang Tuhan ibe talului. Alani kecanggihan teknologion. HP do perjuruta bereng. Aha do na masuk songo dia na masa alai dang Tuhanin na talului. HP di bagasan hatani Tuhanin na madokon di Matius nomor ayat 30 lului hamu maharajaw ni debata dungi tabahonon nama aka odeng tu hamu aka odengon songo dia do boy do odengon marhite-hite parar taon alai boy do tong odengon marhite-hite aha na boy hita sehat satu sadarion. Boy ya nakota majalo akka si pasingota i akka odeng dotongi. Boy sa luhut akka pinoparta di pasu-pasu debata i akka odeng dotongi. Dakolan marhite-hite parar taon. Jala nagabe si huton Yesus Kristus ikon gabe pasu-pasu mahita di bagasan parngoluat tasiganupari. Unang gabe partutuhan, unang ditikiro hita di sada punguan, gabe hita maban nagahor. Naing manyakita gabe sibuan, dame. Alai moloro hita di bagasan sada persekutuan, gabe gaor persekutuan ni berarti hita dang gabe si huton Yesus Kristus. Allah Tuhan Yesus roh di bagasan ngolutta nagabe si bodame mahita. Jala hita pe akaya na kota iko gabe si bodame ma. Gabe teringat do hita molo adong sahalak tokoh Katolik Imam Mother Teresa, Bunda Teresa nama bain sada panti asuhan. Di panti asuhanon sudah na ditampung di nasida dakolan na marugamo hala Kristen manang Katolik. Alai saluhut na do dihaholongi. Buasa saluhut na dihaholongi. Adong dosa ada pegangan hidup ni Mother Teresa nama dokon. Karena Tuhan telah mencintaiku, maka Tuhan menyuruhku mengasihimu. Ala nang holong do rohani Tuhan itu disuruh debata doa maka holongi hamu saluhutna. Suku-suku tu hita saluhutna. Tahaolongi do Tuhan Yesus, tahaolongi do ngata jolma di bagasan ngoluta siganu pari.
Molo na tahaolongin do Tuhan Yesus, ikon urikota do Tuhan Yesus di bagasan ngoluta. Salah satu contoh naso makaholongi Tuhan Yesus di bagasan perngoluan na ima, apalagi di zaman Noengon, olo do sipata hita, maila terlebat kita di sada ulaun adat. HP molo tu gereja dang maila ita terlebat. Ahado tadokon. Toy mak para si rohana bolu do Tuhani. Jangan salah. Di bagasa turput ni jamitat tanah sabulanon dakola para si rohana bolu Tuhani. Ale doa panguhum. Dakola si buat dame Tuhani. Ale doa panirangon. Alania ada di batuan Yesus di bagasan ngoluta si kanu pare songonon. Molo diuhum debatape hita dang na alam ni sogoni rohana marnida hita. Dang na alam na yang balas dendam tu hita. Alania hado alani holong ni rohana. Sarupa dari songon hata ni Tuhan di poda 20 tolu ayat 10 tolu 1 ayat 14. Holong ni debata tuhita saluhuna songon holong ni sada ama tu yanakonna. Molo salah HP hita dang tai huton Yesus Kristus diuhum do hita. Songonido molo adong na tua-tua marnida yanakonna salah. Apakah molo salah yanakota dalokon? Iya bagus nak tingkatkan salahmu itu. Daung. Tapasingo do. Songonido nang Tuhani dipasingo do hita saluhuna marhite hite uhum. Alana hatani Tuhan dan madoko di bahasa Indonesia. Tidak salah jika seorang orang tua menghukum anaknya dengan rotan, tetapi tidak dengan kematiannya. Lapatanna kepada adik-adik molope dimurukin na tua-tua taita. Kalau kita dimarahi orang tua, jangan kita marah kembali. Alani hatan itu hatape nama dokon. Dang salah molo na tua-tua pasi ngoton yana konna. Dang salah molo na tua-tua mamisang yana konna. Alania asa unang mangulahon naso suman di hadapan ni Tuhan debata. Asa mardala di bagasan hati goran dohot hasitongan. Jadi nagabi suku-suku di tasaluhunna bosa nang bosa damu amanginang. Iya, asa unang bosa kita buka mabuket deta jo nomor 210 tolu ayat sadata bawopat namangi huton Yesus Kristus naiko deita sonang totong di bagasan ngolutta. Ayat sada tabawopat. Sonang rohaku di ban Yesusi. Tahayati malagun. Korsu behutan di son. Itu hatai di pasona totong rohaku. Sonang do iya di hatan itu hata nama dokot tu hita sonang do namangi huton Yesus Kristus molo di bagasan haserepok kita. Sonang do namangi huton Yesus Kristus molo di bagasan namarhaposan doho namarhaporusan tu Tuhan Yesus Kristus ngolutta.
Jala sonang do hape na mangihuton Yesus Kristus molo hita totong di bagasan las ni roha, dohot di bagasan serep ni roha, dohot di bagasan dame. Ahape na masa di hamu amanami do inanami, las ni roha, arsak roha, tetap mahita, totong mahita mangihuton Tuhan Yesus Kristus kita. Totong dohami ale Tuhan madok moleate tuho apala ditikyon. Dinaung saor baritam naulii di bagasan parngulan nami. Homa ale Tuhan nama masu-masu hami saluhuna. Nama ngalehon gogo tuhami marhite-hite todim nabadiai. Laho margogoyohon hami, lau mangulahon hatam nabadia di bagasan parngulan nami. Martangiang dohami tuho ale Tuhan, pasu-pasu saluhut aka sihirimon ni rohanami. Pasu-pasu masaluhut aka ruasmu, naro marminggu apala ditikyon. Jalahoma Tuhan nama masu-masu totong aka ruasmu, naso marminggu, naso rabdo tami mamuji do pasangapon guarmu. Molo di bagasan parsahito donasida, homa Tuhan nama masu-masu saluhutna, akan napinangan dohot si inumon di bagasan parngulan nasida le Tuhan. Asa marhite-hite holongmu, boy ma hisar daging dohot todin nasida le Tuhan. Alai molo di bagasan losok ni roha do nasida. Homa Tuhan na margogoy ho nasida, homa Tuhan na manutuhi rohani nasida. Asa marhite-hite panutuhanmu, kami mamuji do pasangapon guarmu. Ale Tuhan, di botohodo Tuhan, ragam di namasa di pertikianon, ajari kami ale Tuhan asa Hatani debata ojahan niha porsiauta lau pasahatun piliata ima natar surat sian buku sada kronika saplonom ayat 20 1 20 sia songonon mahatani tuhata hamu ale akka margani akka bangso sailehon hamu matu Jahoba lehon hamu matu tutu Jahoba hamuliaon dohot hagugoon lehon hamuma di Jahoba hamu liaon ni guarna buan hamuma si lehon dungi Roma hamu tu adopan ni bohina marsoba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohonan ido sahana tapasahat piliata.
Jongjong mahita saluhukna. Tatangya kuma pilihatna tuado pan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang di parhato pot rohanami do sian uduk ni rohanami. Odo mual ni nasa uli basa na mauli utus. Dison hupasat hami pilihan hamulateo ni rohanami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion. Asa gabe dalan panidangion parsaoran dohot ulaon asini roham di huriam. Bahen mangulunami gabe pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala persidohot parohon harajonmu. Holong hasitongan dohot hadameonmu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa sa itotong madok mauliate tuho. Di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sudihu basa Tuhan, ayona udasa ia, tokong awal guru Tuhan, ayoleh Yesus siapa sudena nakuda. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata bohina tuhita. Jala di pasaurhon ma damena tutod ditabe. Amin. Shalom di pasu-pasu Tuhan mahita saluhukna.